Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1, a neu 19 pan 28 ciang. Jerusalem khuapi a om Judah mite in John kiangah, "Nang kua na hi hiam?" ci-in a dong dingin siampite le Levi mite ama kiangah a sawl uh ciangin ama teci panna hih ahi hi. John in ki-im loin teltakin kipulak a, "Keimah in Khristu ka hi kei hi," ci-in a gen hi. Amaute in zong, "Tua ahih leh nang kua na hi hiam? Elijah na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Amah in, "Ka hi kei hi," a ci hi. "Kamsangpa na hi hiam?" a cih uh ciangin, "Ka hi kei hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in, "Nang kua na hi hiam? Ko hong sawlte kiangah ka gen kik theih nadingun nang mahmah bang kici na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. John in, "Kamsangpa Isaiah in a gen bangin, 'Topa paina ding lampi na tangsak un,' ci-a gamlaka a kikopa aw ka hi hi," a ci hi. Tua banga a dong dingin a kisawl mite lakah Farisaite zong a kihel uh hi. Amaute in, "Khristu lah hi lo, Elijah lah hi lo, kamsangpa lah hi lo na hih leh bang hangin hong tuisawp na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. John in amaute kiangah, "Keimah in tui tawh kong tuisawp hi. Ahi zongin note lakah na theih loh uh mi khat a om hi. Amah ka nunga hong pai ahih hangin ama khedap khau a sutsak ding nangawnin ka kilawm kei hi," ci-in a dawng hi. Hih thute khempeuh John in a tuisawpna mun Jordan gun gal khat a om Bethany khua-a thupiang ahi hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.